Oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV nagokwanire naende ande onsi asore chinsa nisato chia bono botuko ase obotuko oboiga bwa ikomi na rimo Omotienyi nomotang'ani omwaka bwe chirubere emerongo ebere na etano na oyomo. Inche nkorokwa Clinton Ondigi, Barnabas Ondari nere togochia kobwaterana nere koenekia ngokomanya tore ase emesa aye amaya korwa ensoko chinsa isato goetera ase amariogi ne chibicha aria aenekigwe ase rituko eri iga. Eye nensoko TV, inyora boigo nabo ogotobwatia ase emitandao yaito yekerero ya Facebook na YouTube buna Ensoko TV tosange korwa bono goika omweri. Karansoike mwanche omorigereria ase eng'encho emesa y'amaya korwa ensoko chinsa isato achakire bono. Karibu sana mwanche omorigereria bono togochaka noroboti rokobwatia ase omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee Mheshimiwa Doctor Fred Matiang'i negati y'abarai bande banyare koba bagoikerana ase omoyega bw'ekanisa Oyo oenekigwe ase ekanisa ya PCEA ensemo eria ya Magugu, ecounty ya Kiambu. Omorai oyo nigo agenderere korwa okoboria gochia ase egati y'abarai ase obomo bw'okoamerera eserekari koenekia buna nkobwaterana bare buna enchera emo y'ogochia koenekia ngoikerania bare emeroberio y'ogokora oboonchoreria ase oborai ande mono bwa gesiasa na koenekia abananchi bonsi nkonyora bare amagenderero ase enchera ere engiya. Omoriki omonene bw'ekiama gia Jubilee Jeremiah Kioni, omoseneta bw'ecounty ya Kisii Omweshimiwa Richard Onyonka negati y'abarai baria baikerana ase omoigo oyio. Kuplace mtoto kwa shule, kusema huyu mtoto anaitwa Paul Kariuki, unawezaje kumpeleka shule ya wasichana? Kuna msichana anaitwa Paul Kariuki? Yaani unaona ni watu wanacheza na maisha ya, ya watoto wetu namna hiyo na kucheza na nchi yetu. They don't care. Bora tu waibe, bora tu wapate pesa. Na wananchi, that is not why you choose leaders. Sasa vile viongozi wengine wamesema hapa, it's chaotic. Hakuna mtu anaweza kukuambia ni kitu gani inaendelea. Hata wao wenyewe ukiwauliza vizuri hawawezi kukuambia ni kitu gani inaendelea because hawaelewi. Ndio tunasema sisi sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi kwa sababu tunajua kuifanya. I am ready to do it na tutabadilisha. Yeah. And I promise you will never see that kind of chaos. Ukipata nafasi, you will not wote. Haya maneno mnasikia, usisikie hii porojo ya watu wa serikali eti oh, watu wa upinzani watakuja ku. Hayo ni maombi yao ambayo mimi na hakika Mungu hata yajibu eti sisi tusambaratike. Hatuwezi. Tutaendelea kuzungumza pamoja, tunafanya kazi sisi wote pamoja, tunazungumza na wale ndugu zangu wengine, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mama Martha Karua, ndugu yangu Eugene Wamalwa, ndugu yangu George Natembea na wale wengine wengi viongozi wa vyama ambao wako huko akina Peter Munya wa PNU. Tutazungumza sisi wote pamoja, sababu Kenya ni moja na tunajua sisi, nyinyi wananchi mnataka tukae pamoja. Ama kuna mtu anataka tusambaratike hapa? Hapana, mnataka tukae pamoja na tutakaa pamoja. Na hayo maombi yao hayo ya kusema ili tusambaratike, that is their hope, lakini sisi tunasema wa washindwe. Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaenda na tutasimama imara kwa haya maneno. Na wale wengine wako kwa serikali tunawaheshimu. They know we can be firm and they know we can be serious about the things we are saying. Tusiseme siku, si, siku itakuja hata hii ya kura tu, siku itakuja tutatoa shati tukutane huku alafu tuelezane na tueleze Wakenya yale mengine mengi ambayo watu wanafikiri hatuwezi kuwa. Togosuka bosio mwanche omorigereria buna enchera eyemo y'okobakonya abana chintakana, naende mono baria batari kwenyara, abwo banyarete koba bagokori buya ase amatemu a KCSE y'omwaka bwe chirubere 25 y'amachibu aya ararigwa bwango iga. Nigo bono Omobishop Zachary anyare koba kagwesokia ase enchera ya bene na koenekia gochia kobekwa obokoboko gokobasiira aborokigwa abwo kwegendereria ase chisemi chiabo ase enchera ere engiya. Goetania emiaka ikomi na etano nigo chintakana chiabeire chigochengera obuya bwabekirwe na Bishop Zachary Machogi Nyanyuki, oyio ore omoderekta o Max Schools, oyio obeire gakoirania okoboko ase eamate ase ogosiira aborokigwa bosa ase esemi, ase korende baria bare chintakana. Erieta riane nkorokwa Zakaria Machogu Nyanyuki, igo nkore omobishop ase akorokwa Mombasa, na igo mbwate chisukuru chikorokwa Max Schools, echio bono iga Gusii ntobwate eyemo ase akorokwa Nyamira Mosobeti. Gokwana ase esukuru yaye ya Max Schools egotoka ase ensemo ya Mosobeti, ebunge ya West Mugirango ime ya Nyamira. Nyanyuki nigo agenderere koba agakobeka teneni ng'a igenderete gosiira chintakana 32 ase okobaakanera eschool fees na kobasomia bosa ase esukuru y'oboraro. Ase boigo agenderete gosiira aborokigwa baria batari kwenya buna enchera eyemo y'okoimokia eamate emonchokanaine. Esukuru eye nigo nayeretete iga iga ase engencho y'ogokonya baria batari konyara gosoa chiacademy chire ne chibesa chire igoro. Nkababekera chibesa chire inse ake, na yakonyire ecommunity, bono iga agebogoretie chintakana sarasini na wawili. Esukuru yoka egoakanera batari korwa nonya ne eshiringi bamenyete ime. Na ntobwate abana bande bare partial sponsor, ekwo tokonyara kobakonya. Twabaakanetie ase batari konyara. Amasomo buya mono, egekogera baria abatang'ani naintwe ekero batogogetie korwa isiko tokarora ng'a esukuru eye yaimokire igoro, abana baito bachire isiko basoire chiuniversity, naintwe tokagoka buna abaibori korwa isiko ng'a mbuya mono ase esukuru eye yakorire buya mono kobua chisukuru chinde, naintwe tokagokia buna abaibori tukare nainche nkareta omwana one ase esukuru eye ya Max. Nere neri ng'a mbuya mono ase omwalimu oyo obwate oyo toeire esukuru eye ya Max, twamoiraneria ng'a mbuya mono, egekogera obo. Amafundisho aye nigo agotrainia abana aba iga korwa obokristo, abana bakina obokristo mbamaete gokina mbamaete obonyasae, naboigo nase chisemi nigo chigosoa inywee. Inche nakamobwata ase iga ntigete abwo na omochairman, inche nare komobwata ase iga. Na bono buna natebire esukuru eye yatokonyire, abana bare bakorire korwa abange, naende bonsi ne chinasa na esukuru, chinasa na sukuru bare. Omwana bwa omwarimu okorete korwa aa, nere obwate 65 points. Kagokwana ekero ekio nigo boigo ereire obuya bwabekirwe ase omoroberio omoyia o CBC, ase enekirie obuya bw'ogosiira chisemi chia CBC, erio gokeanania anene mono oboibi ase ebunge ya West Mugrango. Bono CBC eye esukuru yaito nere entang'ani koreta chimicroscope ase ensemo eye. Onye mwagenda elaboratory igoro aaria chimicroscope noo chire. Egento konya totabwati ne ebinto bia music na ebinto binde bono chikeyboard ntwaretete last week, twaretire elaboratory ero iga ere fully, na ebinto bia emicheso mbono twaendete kobanga, na Nyasaye ogwancha ntoche twagacha eswimming pool entang'ani Nyamira ase chisukuru. Began well, it's progressing well, and you can go as it is actually progressing. So we are proud of this school, very proud of it, and we want to support it in every way possible so that we can go into places. Nigo bono basabire abarai amo nabaibori kobwaterana na koeneki ng'a ekero bare ase obogima obo iga nkonyara koba bagosiira babere batato erio gochenchia amagima y'abagusii. Stephen Nyarikemore. Ensoko TV, Mosobeti, Ekaunti ya Nyamira. Mbuya mono Omorikito Stephen Nyariki noroboti rwe chisemi korwa ase ekaunti ya Nyamira. Togosuka bosio mwanche omorigereria ababwatani be chikampani chionsi chiokoenana chinguru chiomorero bw'esitima inse y'ekiombe kiabo gia Kenya Electrical Allied Workers Union ase orosagio rwa South Nyanza rituko ria rero nigo baenekirie obochori Ase okobachora abarai abayia abarachie kobaraa bosio ase egeka ki'emiaka etano ere bosio. Bagokwana chingaki echio egati y'abarai baria bachorirwe, nigo bono babaakeire ababwatani babo mbuya mono, na koria eira y'ogochia koenekia nkobeka bare emeroberio y'ogoikerania amagani abo. Morikito Pethuel Machini nwarenge ase ensemo eyio, oroboti rwaye ase enchera y'oboikeranu. Abakori emeremo b'ensemo ye chikampani chionsi chikwenena chinguru chi'omorero ime ense ya Kenya ase ekiombe gi'okwegerera obonene bwabo gia Kenya Electrical Trade and Allied Workers Union KETAWU Orosagia rwa South Nyanza nigo rituko ria rero bakorire obochori na gochora abaraiya abayia barache kobara ase emiaka etano ere motwe. Am the elected branch secretary South Nyanza ambao tumekuwa na uchaguzi siku ya leo katika chama cha union ya wafanyikazi ambao wanafanya na Kenya Power. Huu uchaguzi umekuwa kwa kaunti nne ikiwa Nyamira County, Kisii County, Homa Bay County na Migori County. Egati y'abarai abwo bachorwa ase obochori obwo bakoragwa n'omoriki omonene Wycliffe Bonuke na omonyakerogo Peter Omega, nigo bahakeire mbuya ababwatani bonsi ase obochori bw'obotoereru na koria eira gochia kobaikeraneria amagania bonsi. Want to take this particular opportunity to thank all the members who have sacrificed their time, their wealth, their energy to come and participate in these democratic elections. I want to commit before you and before the Almighty God that I will serve you fairly without favor or, or, or favoritism, favoritism or any shortcome, or any shortfall. I commit that I will serve all equal. Mimi ni kuwapongeza wafanyikazi ambao wamekuja wakafanya uamuzi kwamba for the next 5 years tutakuwa tunawaongoza. Sasa kitu ingine nasema ni kwamba wale wote sasa wafanyikazi wa South Nyanza wote ni wafanyikazi wetu. Sasa tutafanya kazi kama timu moja ili tuweze kutetea wafanyikazi wapate haki yao. Na kobwatikana nokonyorwa kw'ogoikeranigwa gw'okoigwanana kwabo babegete neserikari, nigo baria abwo barire eira y'ogochikwana ekiango oikeranigwa ere ase obwango. You are aware, our CBA went to SRC, it came back for some clarification. Now we want to promise that our first agenda as the elected leaders, tuta make sure kwamba tumefuatilia hiyo CBA na National Office ambayo iwe iende SRC na irudi iwe registered ili members wapate hiyo CBA waanze kuenjoy their benefits. We have the biggest challenge. Mwanaume ni pesa. You are all aware our current CBA is still dormant. We were to really get the CBA before the end of last year. Unfortunately, we were not able to get it. Together with those who are elected, I commit we will work as a team and deliver our CBA as soon as possible. Ofisi kuu itusaidie tupate CBA. Tunataka hizi miaka 5 tunataka kufanya kazi to make sure CBA iko active. Hatutaki kuwa kila siku inaenda ofisi SRC ikirudi wapi? Ikirudi nyuma. Bono ase riboa erimo nigo abaria abwo bonsi bachorwa barire eira gochia gokora emeremo yabo batari gwanchereria nsemo na monto onde bwensi. To my Ketau family, South Nyanza, thank you for the confidence in me. I will serve you diligently. The rights and benefits of workers must be respected in this region. Thank you and thank you again. Shukuru member sana kwa kuniaminia. Najua umeenda against hii tribalism, tribal lines, mkanichagua kama Kirui ambaye ako na wachache minority group, lakini mumenichagua. I promise you people I will not let you down. Nitachikaza mbaya sana, siwezi pembeleza, nitachapa kazi, nitacooperate na hii team. Na ningependa kushukuru our region, Migori County, Homa Bay County, Nyamira County, Kisii County. Bila nyinyi wafanyikazi, hapa ndio nguvu yenu tumeona na tumekubali vile mmetuchagua na tutaenda kufanya kazi. Mimi sina mingi ya kusema, ni kuwashukuru. Sasa ofisi imeingia, mtarajie kazi na mafanikio. Kuripotiria Ensoko TV korwa chiofisi chia Kenya Power ime omochie obosongo ecounty ya Kisii inche Bethuel Machin. Korwa ase ekaunti ya Kisii mwancho omorigereria bono togosoa ase ekaunti ya Nyamira ase omojumbe bw'ensemo ye ebunge ya North Mugirango Mheshimiwa Joash Nyamoko Nigo akwandire nabarikia amang'ana na koenekia buna emeroberio y'oboagachi bwe University ya Nyamira eyio yabwente koagachwa ase ensemo ya Kiabonyoru nigo oboagachi borache gochaka ase enchera ya bene rituko ria anke ase asabire abananchi b'ecounty eyio koba abatoereru kera emeroberio egochia gochakiwa ase aereire eki kiairerete okonyorwa gwokoagachwa kwa university eyio na amatemo ayio agenderete ase gose ayio agenderete ase esukuru eyio ya Kiabonyoru High Secondary. School, gose esite ase university ya Kiabonyoru egento kwagachwa, gose university ya Nyamira, Nyamira University. So twakwanire na contractor, representatives mbare iga iga, naende assurance twanyorire nere nagoanchera mambia, at least before the end of the week, in the next 2 weeks, excavation works zitakuwa zimeisha. Kwa hivyo hii ni kumaanisha ama kuelezea ya kwamba buna esukuru nechianze koroisiwa university. So barikonya bakagerete gose bagoteba university teiyo Kiabonyoru, bono obong'aini twangong'ainereria bache baiche mambia, gose bache baiche Tuesday, gose bache baiche on Wednesday, erinde barore the amount of work ambayo itaendelea kufanyika. Naende egento gia kabere, nokorigereria na abanafunzi baria bare iga iga, naki bagocha koba ekero construction egenderete gokorekana. Tomaete twensi pi, buna university tegocha goterekwa, it will take some time. It will take about between 3 months, 4 months, up to 6 months before the construction rimwarire ensari maate etarahera. So during that time, tuko na mpango on Tuesday tutware omokutano omonene abantu ba education na stakeholders so that we can plan and make sure that ntoigo disrupt programs chia secondary school. Bono ekerero tore goaka esurvey ase oboremo bore, torore gose tokoira abanafunzi abwo ase twagacha tosuke esukuru gochia ekona, gose naki togokora but we make that decision on Tuesday ekero togocha gotwara omokutano oywo na abanto ba education na stakeholders, board members, abe board of management amo na esukuru so that we see egento ekerabe ekiya ase emipango eywo yonsi pi eroro, ase abanafunzi, ase abaibori, na ase esukuru na abalimu bonsi pi. But egento ekenene nkeri naicha korwa assurance gose okoenekia ng'a esukuru yaani university nicha koagacha korwa mambia. Togosika gose omwancho omorigereria omorai bwensi ya Kenya omosike William Ruto nigo araegatia abarai be serikali enene na serikali ya county ya Nyeri ase ogoikerana ase omoiga bw'ekanisa ase ensemo eyio ya ebunge ya Othaya. Omorai bwense nigo aire ribaga erio na kogenderera koigerera emeroberio ya serikali ande mono ey'amagendero ase bono anyare kobaga korwa okoboria gochia ase egati abarai na abananchi korwa ase ensemo eyio kogenderera koa serikali yaye okoboko buna enchera ebo yogochi goikerania oborai bore obuya bwa gesiasa naboigo amagendero. Jambo lingine ambalo mmefanya vizuri zaidi pia ni mambo ya kujisajili kwa SHA. 64% ya watu wa Nyeri tayari are registered in SHA. Bado tuko na county watu wako 25%. Bado wako watu wanang'ethia huko 30%. Watu wa Nyeri mko chonjo sana. Na vile mnavyojua hiyo SHA ni vile niliwaeleza, niliwaeleza tutabadilisha mfumo wa afya. Tunataka mfumo ya afya ambayo inashughulikia kila mwananchi bila ya kubagua nani ako na kazi, nani hana kazi, nani ako na pesa, nani hana pesa. Tulianzisha kama serikali chini ya President Uhuru barabara za Maumau, naitwa Maumau Roads, kilomita karibu 600 na hizo barabara ilikuwa imefika 20%, ikakosekana pesa. Lakini sasa nataka niwatangazie from last year tumekuwa na pesa ya kutosha. Sasa hizo barabara zinaendelea za Maumau. Mwaka huu tumewapatia shilingi bilioni 2 contractors wetu. Hiyo barabara ya lot 3 ya hapa ya kuunganisha Othaya, kuunganisha Kieni mpaka Tetu, hiyo barabara ni 60%, na mimi nataka niwahakikishie Kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemaliza hiyo barabara. Jambo moja ningependa kuwapongeza watu wa Nyeri. Kenya mzima, kaunti ambayo inajua kutumia pesa na kufanya biashara ni kaunti ya Nyeri. Pale kwa Hustler Fund, wale watu wanakopa pesa kwa Hustler Fund na kulipa ni watu wa Nyeri, number one. Lakini nyinyi watu wa Nyeri mnatumia akili, mnajua mkikopa, kwa sababu watu wengi sasa wa Nyeri wametoka kukopa 500 sasa watu wako 10,000, 15,000, 20,000 wakisonga, wengine wamefika 150,000. I must say this when I'm in Nyeri kwamba you people deserve commendation. Tugosuka bosio mwanchumu rigaria oyo kabiro mokonyi bumurai bwense ya Kenya na bwigo murai bwi kiama gia DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua nere niga araigatia ababwatani baye ase ogoikerana ase omoiga bwa ekanisa ase ensemo ebunge ya Gatundu South ekaunti ya Kiambu ase agendereire korwa okoboria gochia ase abarai ba ekiama gia ODM nabo egatia abarai korwa ase eserekari koenekia buna nkomwa bare amasikani oyo kabere omorai bwa ense ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta niga agocha amatuko amake mega egati ya abarai komomochia Uhuru Kenyatta ase okonyara koba kagosona na siasa chiense ya Kenya. Na mimi niambie hiyo watu ya ODM msitumiwe na Ruto kutukana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa mlimani na 1.3 million votes. Nyinyi wenyewe mkakosa kwenda kupiga kura mkaanguka. Kwa hivyo msilaumu Rais Uhuru Kenyatta. Shida ya ODM ni William Ruto. Ameamua ataigawanya na ataimaliza. Amemwambia Hassan Joho ademand kuwa party leader ndio anyimwe aende aanzishe chama ya Pwani auwe ODM Pwani. Amemwambia Oparanya aende ademand kuwa party leader ndio anyimwe aende aanzishe chama huko Western. Amesema ODM anataka ibaki chama cha Wajaluo. Kwa hivyo nyinyi kama ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta, shida yenu ni William Ruto. Nyinyi mmekaa na yeye, mjue vile mtasaidiana na yeye. Na mimi nataka nikuulize William Ruto, wewe siku mlikosana na Uhuru Kenyatta for 5 years, alikubalia wewe kutembea hapa mlimani, si ndio? Alimzuia? Mbona wewe unatuzuia kutembea nyumbani kwetu? Uhuru Kenyatta never stopped you from coming to the mountain despite your differences. He allowed you free movement in the country. Here in the mountain, you are here more than he was. He never sent goons, he never sent police to stop you from coming to the mountain. Why are you trying to stop me from talking to my people? Do you think by stopping me from coming to my people, you can separate me from them? You can't. Na those SACCOs ambaye wanatumika kusafirisha wahuni, because I know maybe the leaders, the owners are not aware, we will write to them to tell them not to hire out their vehicles to criminals. Sisi tumeamua hakuna siku hata moja tutapiga mmoja wetu. Kweli ya urongo? Hakuna hata siku moja sisi watu wa Mount Kenya tutapiga mmoja wetu. Tulidanganywa na Kasongo tukaambiwa Uhuru ni mbaya, akatudanganya akatudanganya, karibu tukubali, tukapiga Uhuru wetu. Kwa sasa tumejua kumbe Uhuru sio mbaya, yule alikuwa mbaya ni yule Kasongo alitudanganya. Mwanchumurigeria togoswa bona sensemo ye chigosori nigo murikito Wycliffe Orenge agotumanyia buna etimu ya Shabana nigo yayarigania etimu ya Gor Mahia ase ekeminano gia SportPesa Premier League egikianekiwa ase egeti gia chigosori kia Gusii ase egosori eywo yanyara koba gekoera makari yogotabekana egori na buna agotumanyia ase enchera yoboikeranu. Nase egeti kia Gusii Stadium abo ase timu ya Shabana yayarigania timu ya Gor Mahia ase ekeminano gia FKF SportPesa League ekeminano ekio kiaera makari makari ase batanyara konyansania. Gokwana nabararia magega y'ogokora egosoria eyio, nigo abamanete be chitimu echi ibere bagokera amachibu ayio nonya ende teiyo yanyara koba gekobua. Yeah, one, we thank God hatujapata major injury despite Victor ametoka nje, haikuwa injury, imekuwa ni amepull cramps, so tunaweza sema imekuwa ni fair results to us as much as we wanted maximum 3 points but imekuwa fair results considering tumetoka kwa loss ya 3 goals to 1. So ukiangalia leo the defense part imecheza its part, a clean sheet, imekeep clean sheet. Ukiangalia the midfield imetry ku give those split passes, imekuwa na lot of creativity kwa midfield, tumeicheza wakati inatakikana, tumejaribu kucheza hizo pia long balls wakati inatakikana, but most of the time tumedominate the entire minutes. The way we played in the second half today has been an improvement of that. The fighting spirit, which was key for us today. It wasn't a match that you come and you relax and you have to fight in every minute of the game, and the boys did so well in that aspect. And so we are very content with the results. Nonya nabo nigo bagokera omorembe oyio oanekigwe ase egetii ekio, abwo ase abatiotorera bonsi barorekana koba abatwarire goika ekemerano ekio kiaera. Carol Douglas, rishabiki ria Shabana, rero nagokire sana ase omochezo twarare korora rituko ria rero, omochezo omuya omotulivu buya igo, otabwati mang'ana ande, kera etimu yaritikire, kera etimu eyagokigwa na amatokeo sababu, kulingana ne na na last time ekero twaumeranete ebinto biabete mbibeti rero nonye gose mbibe gose tebeti nonye na ang'e gochera ebinto biabete. So ase bono iga ngotebi management mbuya mono na security team ase ogopanga omopira buya ase rituko ria rero, naende torigereti gochi buna gochi motwe. Emepira ende yonsi egocha Kisii Stadium, bari ase baria babwate na hofu buna Gusii Stadium nkobere omoburukano, baeroreire rero, naende mbabwate estory ya okogenda gotebia abanto na Gusii Stadium nase gete are peaceful atabwati atabwati movurugo onde bwensi yeah yeah. Omogosori bw'etimu ya Shabana Brian Michira, oyio obeire isiko ase eke egetambe, nigo bono agosoire egosori ya kabere kobwatania abwo ase agosoa buna omogosoreri bw'ogoonchorerigwa magega y'okobera isiko ase eke egetambe ase engencho y'okoumia. Wanajisukuma kama team kwa haikuwa game rahisi, kwanza venye ilikuwa derby, kwa imekuwa tough game, lakini nashukuru God nimeanza kupick na kutoka injury na kupata some minutes. So sana sahii niko fit kidogo, so niko kama 5% bila kukacha. Abatiotereria nigo bateba mbuya ase omorembe oyo onye koba gokwenekigwa ase egetii ekio, na gateba buna mbare nogosemeria okonene buna etimu ya Shabana nechaga kobua ase egetii ekio. Coach apiki korwa igaa, apiki korwa igaa ase omopira oyo rero, tonyore chipoint isato gochia motwe. So, egento totagete ne chiwin ne chipoint. Nero yatoe yatoeire morale gete egototebia ng'a Gusii Stadium ementality eria maybe tobwate gocha yokogera maybe twasirie egame, tiga naki nateba ng'a gochakera ero gochia motwe, etokoba tokobua omopira because the that mentality has changed. Inche ase rituko ria rero egento kiangokire sana, amani yabeire getii, omopira oakirwe buya, twanyarire goaka kera omonto atacheti na inche rika. Ase omopira o rero, rero omopira obeire omuya sana. Edraw eye iga yatoeire morale, abange bakagete ng'a Gor Mahia nkotoitere chigori chinyinge sana. Lakini ase erieta ria Yeso nkagete rero, twaborokire naki Shabana intwe ntomanyete omopira. Bono next etemu egocha Sofapaka, Sofapaka nkagete bono huku sasa patoki mtu, huku ni Vietnam. Ase eke egetambe babere bakoba bakobua emepira ya are na nka, korende eya nka gaiga babere bagosinywa, korende ase rituko ria rero nigo banya koba bagochakera epointi engiya kegima, abwo ase batebire ng'a nigo babwate ogosemeria buna mbachi kogenderera kobua emepira ase egetii eke. Inkoripoteria Ensoko TV korwa ase egetii kia Gusii Stadium ekaunti ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge. Mbuya mono omorikito Wycliffe orenge noroboti rwe ase enchera y'oboikeranu. Mwanche omorigereria boigo ngokomanya buna etimu ya Arsenal nero obotuko bwa rero yanyora obobui bwe chigori inye ase eyemo ase egati ye chinye isato nechiomogosori Gabriel Martinelli oyio onyare koba gakobeka chigori isato ase egesongo bagoteba ng'a ehatrick yaye entang'ani korwa agasoete ase etimu enene ya Arsenal. Igo tware obotuko obuya, mwanche omorigereria, mbuya mono ase ogosangana intwe ase emesa y'amayia korwa ensoko ensa eyemo na bono chinsa isato. Nyasae kagwancha rituko ria ankio nochie koumerana nere Frida Kerubo, erinde achie gokomanyia amange ase emesa y'amayia korwa ensoko ensa eyemo naboigo chinsa isato. Tware obotuko obuya, genderera kwegokia nemeroberi egendererete ase embeo y'Ensoko TV. Ase ribaga riaye Barnabas Ondari, Inche nkorokwa Clinton Ondigi Nyasae kagwancha nande, tomerane ase embeo.